Puila jotono hambai, chini joto media rokno, norokbo baksa swngwi baksa tini YTF Central Committee bai ringjakni meeting o phai manjak phaimani bagwi. Tini YTF Central Committee ni bisingtwi kaisa meeting belai nangkukmani ringjak kha. O jaga joto district ni president, vice president, block ni president, block vice president, tei joto active warriors khai chwng tini oro Manikya Court o thangnai TTAADC general election laimani yagulo om bai khe wainwi achuk laikha. Achuk laimani bisingtwi mono je chwng chini bubagrano belaino paiphle hambai ma rwo. Aswk kolok bisi, aswk kolokni bisingtwi chini VC election khaijak wngwi tongmani. Supreme Court o lorai khaiwi, democracy o tongwi, gonotontrota kwrwi wngmani bisingtwi bubagrani chai tongmung bai tini VC election wngnani thangwi tongmani kokno no chwng tini chini joto sikla rok bai, chini youth rok bai chwng mono tini discussion khaijak kha. O jaga o tini tongo chini bisingo chini YTF ni in charge, chini Sir Diyomthai, totha Honorable MDC, tongo chini bisingo YTF ni General Secretary, borom gwnang James Debbarma, totha MDC, tongo chini bisingo West ni district ni President, borom gwnang Jiten Debbarma, totha chini Honorable MDC, tongo chini Khowai ni chini District President, borom gwnang Prasmit Debbarma, totha Honorable MDC, tongo chini bisingo Honorable MDC Sujoy Uchoi, tongo chini Honorable MDC, chini Khotrojoy Reang, omai khai joto chwng tini oro nangkukmani chini siklarok, bubagrani bisingtwi bahai khe je nangkukmani chini je otyachar khaiwi tongmani, je Tiprasa elaka o VC election wngya wngwi kwbangma infrastructure development wngya wng tongmani, je fund rok block wng tongmani VC o, aborokno twino bwskango lorai khaiwi chwng democracy ni bisingtwi chwng fight khaiwi chini borokno injustice ni justice nani bagwi chwng tini kok chap laikha. Tei chini YTF ni naharmung sudu oro tini kebno MLA, MDC, EM swnamwi simi khainani ya. Bubagrani bisingtwi Tiprasa rokni kwbangma lukurok obono poito chaya wngwi mano constitutional solution yakheba chini nangkukmani Greater Tipraland. Mo chwng bubagrano yak phologwi, yak chubawi, bono logi rwwi chwng khaiwi thangnai hinwi mon tini chwng swmai tanglaimani bisingtwi kwtal khaiwi. Tai chini je tripartite agreement, Tiprasa Accord je block wngwi tongmani, omono bo chwng until and unless je wngkha sak bubagrano without any failure chwng nukha kwbangma leadership ni bisingtwi bubagrano poito chaya rok kwbangma chwng nukmani yagulo YTF ni bisingtwi chwng abo twrwk twrwk khai tabuk grassroot level o teibo chini borokno kubui nangkukmani o hao tamo chwng abono rwnani chwng tai sai mannani. Abono twino YTF no kaisa message rwdi para kami amchaio je chini bubagra salbrum brum nini ani bagwi wansugwi je samung khai tongmani samungno bubagrano logi rwwi samung khaina hwnwi tini YTF rok obono twi kok chaplai. Hambai. Kok sanani thang ang khe naidi IPFT rok saka bo date final wngwi manya. Ang wanajago. Chwng teibo khwnakha, kwbangma borok rok Supreme Court o thangwi om hai bo file khaikha, abo chini kungthai barani bisingono je VC election ta khaidi, ADC election no delay khaidi hinwi am hai file petition khaima bo chwng nukha. Tei saibo mano, karon chwng abo sio, abo chwng tabuk sanani naiya, abo lukurok aste aste twrwk twrwk abo sinai. Tini IPFT phano wngthung, BJP phano wngthung, CPM phano wngthung, Congress phano wngthung, tamni bagwi VC election wngya, tamni bagwi tini area o, Tiprasani area o tangwi development wngya? Borok sao sabka saath, sabka bikas. Abo tini Tiprasa area o tangwi bikas wngya. Karon tini chwng nukha VC election thangnai 2016 o jengmani tabuk sak jora wngya kho. Chwng nukha jora o corona virus hwnwi kwbangma khaiwi phunukjak, kintu tabuk bo virus tong. Tabuk paharo ekta no virus tongo. A virus wngkha thansa virus. Abo proman thangnai ADC election je kwbangma sanai saka 28 ni bisingo 28 tubunai, 28 ni bisingo 30 tubunai, phiyaba lukurok, public rok kwbangma saka dokhol khainai, phiyaba public Tiprasa rok si jotisto sika tabuk, chwng tai kebo bai dokhol khaijakliya, tai kebo bai chwng otyachar khaijakliya, chwng tabuk tai kebono 28 28 rwna thangliya, abono proman srai srai khe rwkha je thangnai ADC election, abo tei kunu kwtal khe sajaknai kok ya. Abono bubagra bo saka, 24 jon MDC manman bai VIP level feeling tongyawi lukurokni bai samung khainani tini chwng jotono chini 24 jona MDC rok area o ongkhorwi, ground o ongkhorwi public bai one in one connection khai samung khai tongo hai se. And je mansa khai bo thangnai. Karon temporary post, MLA, MDC lukurok nono bisi ba bangwi nono chongwi rohoro. O bisi ba o nwng public no tamo satisfaction wi samung khainai, abo nwng as a chongjak representative wngwi nwngno uansugwi, chwngno uansugwi samung ma khainai hai se. Bubagra bo chwngno abono chwngno direction rwo, amo bai chwng tini chini joto sikla rokno omono awareness rwo je chwng tangbaya bara tabukbo samung tongkho, 24 ta seat man phaimani baino chwng World Cup tisai manya kho hai se. Chini World Cup tisanani jora tongkho. A jora chwng sotik go, sotik time o bubagrano logi rwui chwng World Cup bo tisanai, World Cup ni phol bo chanai hwnwi ang lukurokno abo se message na muchungo hai se. Phiya ba poito ma tongnai bubagrano, bubagra chini bai choba khai tongmani.